santai. Mari jatuh. Mari ya. Dengan santai. Ini pun tidak Ilmu anyar aja nih. Iya. Iya. Semuanya ya. Kakak ya. Terus ada. Oke. Terus relax santai. Coba tangan mana? Iya. Oke, iya. Terus. Iya. Punya kapi. Oke. Masih ada. Mantap. Yang punya kapi kok. Yang anu jalan nyaman sih. Belakang sih. Oke lah. Belakang oke. Relax santai. Oke, relax santai. Ke rumah aja. Ke rumah dik. Tangan sampai di mana? Ini kayak trading tok itu. Nyaman dok. Aku oke man. Terlentang. Oke, ya ada ya bagus. Tepat Bandung ini ya. Awas. Tetap santai, relax. Pas leher nggak sakit? Enggak. Pas ya. Oke. Jangan ngotot, tetap lemes. Agak ke atas sedikit, ke atas sedikit. Munggahan titik, munggahan ke atasan. Tadi apa saya coba akhir. Kakek ke atas. Oh iya. Cukup. Oke. Kan nyaman kan. Oke. Yuk, pergi makan tengah. Yuk, belajar. Pergi makan tengah. Oke. Pergi makan tengah. Tenang, tenang santai. Tenang, santai, relax. Oke. Relax santai. Tenang. Ini kapi bang. Oke. Ke atasan poli, ke atasan poli. Cukup. Oke. Ini kapi. Cukup. Yang ini tegak lurus. Tenang. Semuanya. Oke, tenang. Santai, relax. Terus. Teguk. Oke, tenang. Tetap relax, santai. Teguk. Teguk. Oke. Mau kondisi perut. Seriaan sakit? Seriaan? Keras lah. Tiup apa? Hirup. Sakit? Keras.
besar. Oh, rasakan dulu. Mudah-mudahan nyaman. Lurus apa? Cek megera. Oke. Tarik nafas. Jangan pakai di sini. Naikkan itu punya tatap tuh. Tenang. Tarik nafas. Aja mana? Iya. Masuk ke kabel belakang. Tangan sampai red. Oke. Tenang dia. Kita akan buat relax. Tenang. Berat ya. Enggak. Serian cukup. Cukup. Tarik nafas. Satu, dua, tiga. Kemas 1, 2, 3. Nondu 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tenang. Oke. Ya, lemes. Ada berarti. Ada lo coba keratakan lo. Jangan keluar rumah. Nyaman ya udah ya? Oke, nyaman lo. Nyaman Pak. Alhamdulillah. Nah, Cukup. wis lah. Patiin.